Terus pokoknya mah damai, adamai. Gara-gara sebot. Ingat kan nyanyi deh. Ingat kan nyanyi deh. Gitu kan. Gara-gara sebot. Iya gitu. Gara-gara sebotol minuman tuh pun barang kasarua bisa gini. Sok barang. Gara-gara sebotol minuman. Sok ada serangan. Gara-gara sebotol minuman. Pejabat nih bang. Oh, pejabat. Pejabat nih bang bapak. Hang